Okay, guys, going live? Yep. Os taw stori hapus yw beth chi am wylio gynulleidfa annwyl, dyma'r ddrama anghywir. Stori am dristwch yw hyn, am gam drin pwer, a gymaint o waed a guts bifred o Rose West yn genfi genus hyd yn oed. Cychwynwn ein stori yn pentre Ifergirec, 1348 o'r flwyddyn. A'r pla yn chwelu pentrefi oddi ar map ar draws o wlad. Amser shit I fyw, os gyfynwch I fi. Amser lle enw oedd popeth. Ond stori am deithiwr direidus yw hyn. Heb stadau, heb tir, heb enw I etifeddu. Wel, nid ar ddechrau ein stori. Ond cofiwch gyfeillion, mae hwn yn stori am ddioddefwyr. Ac mae pobl yn ddioddef, mae pobl yn elwa hefyd. Hyd yn oed yn dyddiau tywyllaf bywyd. Fucked up neu be? Bobl, please! Rwyf angen eich help. Dwi'n Ffrancwr diniwed wedi ffeindio fy hun agos yng Nghymru. Dim ond trio ennill ambell geiniog ydw I. Dywedodd mama mor sal yn ei gwely. Ewch allan i'r byd Ffrans na, gweld y ffortwn bydd yn deg I bobl y bydden nhw'n deg I ti. Gelod, liches, dim mwy o ddarllen y ser fel triniaeth i'r pla yma. Mae'r diwedd wedi dod! Mae'r diwedd wedi dod! Madame! Tybiad taw gwynt sydd angen arno ti. Wel, Alsen. Dim ond ceiniog sydd angen arna I, ac rwy'n addo gedi ddweud estupendo i'r pla yma am byth. Ffrancwyr sy'n siarad Cymraeg. Beth sydd yn ei drosto? Merci. Rwy ti wedi helpu fam diniwed, madame. A chofia, os yw'r doliriau'n ddi, bydd eisiau François arno chi. Nice one, mate. Nid ar hyn yn deilo mw! Nid ar hyn yn deilo mw! Tom! Ti'n mor dal eto. Pentre Ifergirec. Pentre Ifergirec. Helo, hen ffrind. Mae ddim yn sbel ers I ni weld yn gilydd. Dimiwch y golau! Cymrwch eich sedi. Mae Tom mor amddiffyn. Penod 1. Pentre Ifergirec. 1348. Diolch mlaen, folks! Cynffolau llygod! Anreg Nadolig gwych yn wraig! Intestines! Diarrhea free! Ifenio ar egl wedi gorbrisio! Unrhyw un? Sai ar ffilwch, ymod? Os papur toilet gen y ti, blincyn dim nynlle! Papur be? Tynod, isa chi as ti. Ti sychu as ti, ti? O, nag yw baw. O, pwy sy'n gallu estyn cymorth I hen ddynes fel fi? Arian neu llety iddo ro. Halt! Does neb. Un cymeriad yn pasio drwy borthwy pentre Ifergeric heb gofestru ei enw gyda fi. Peder y porthwr. Enw. Beth sydd mewn enw? Hei. Neu be bynnag y dywediad? Llai o'r nawddogi na. Rydyn ni'n gweithwyr prowd iawn, porthwyr. Frontline. Ia, rhaid mi ofyn ambell cwestiwn cyn adael ti trwyddo. Profi, olrhain, diogelu. Dyna'n motto ni yma. Ie, dim ond teithiwr onest a blinedig ydw I yn chwilio am le I setlo. Eiliad wneud hyn gymryd. Reit. Cwestiwn 7. Beth yw eich enw? Twm. Twm beth? Twm. Twm twm. Na, just twm. Cwestiwn 7. Ydych yn byw gyda neu wedi bod yn agos I unrhyw un gyda'r pla? Fi, sir? Na, sir. Cwestiwn 1. Ydych yn deall
fod os gennych chi'r pla, bydd rhaid i chi hunan yn ysu am 10 diwrnod. Dwi'n deall nawr. Cwestiwn 7. Wy ti wedi dangos unrhyw symptomau o'r pla? O be dwi'n gofio, na. Plis drio i gymryd y cwestiynau o ddifri, sir. Cwestiwn 7. Beth yw eich swydd chi? Masnachwr o foddion beifgar a gwreiddiol ymhlith swyddi eraill. O, angon, ti'n mynd acwn o'r gwyth, gobeithio ddim. Yw'r wyneb ma'n dweud celwydd? Pa fath o foddion? Gelod. Gelod? Ti'n cael laff? Gelod yw ateb i bopeth dyddi yma? Syphilis, scurvy, dysentery, ringworm, brathian mochyn gwyll, bwyell yn penalog, Ond! Mae'r gelod yma wedi hyfforddi seigno'r pla allan ohonych chi. Dim ond trio ennill ambell geiniog ydw i. Dywedodd mama, mor sal yn ei gwely. Un dydd, fe ddwedodd wrtha i, François! Pam na neud i fynd i Gymru? Ydych chi'n gallu hyfforddi gelod ta? Pedr, weithiau mae'n rhaid bachu ar yr un cyfle mae bywyd yn rhoi i ti. Cymryd i'r jar hwn ac fe anghofio ni am gofrestru'r enw yma, efe? Wel, diw, mae'n edrych fel popeth yn ei le. Mi ddeith newid mawr i'r pentre yma, Pedr. Mae busnes yn dda yn ystod y pla. O, gobeithio wir, sir. Mae'r pla wedi golygu'r diwedd i Bentrefygeric. Arglwydd wedi dianc. Pawb yn marw. A'r bastard casglwr trethu ar gefna pawb pob eiliaeth. Pla wir. Bydd y pla ma'n hyn newyddion yn fian. Gêm yw hyn. A tro pwy yw i? Gawn ni weld. Mae Mariani yn cael ei thaflu allan o'r tafarn lleol gan y tafarnwr. Freedom of speech, my arse! Sdim un o chi'n gwybod beth yw frwydro. A beth ddigwyddodd i bethe cymdeithasol, mae'r athwyr i gyd ar ben ei gilydd. O, ie. Hei, so mae'n cymryd y propaganda gyda ti. Rebel! Galwodd yr oes Cerrig, maen nhw eisiau brenw nôl. Pobol pentre i Fargirec. Mae ein arweinwyr wedi anghofio amdano ni. Mae ein arglwydd wedi dianc, sdim two shits gan y brenin am ein pentre bach ni. A wnewch chi ymuno efo i mewn y rymdraeth ar y brenin i chwalu'r system anheg yma unwaith ac am byth. Oh god, a ni yw pwy sy'n eisiau ffait. Rhaid ymladd yn erbyn y drefn, ffrindiau. Mae'n pobl ni'n tlawd yn llwgu ac yn marw. Ni yw'r fyddin a sefyll lan yn erbyn y brenin. A ni yw, maen nhw'n cymryd y piss. O, wel. Ffynnu iawn am rhywun sy'n berchen ar tir yn barod. So be, get an husband, will you? Mwyn ennill y dorf, mae rhaid i ti blesio'r dorf. Gret. Actor arall. Na jyst ben i angen. Nid cweit, ond mae rhaid ti roed i'r bobl be maen nhw eisiau. A ti'n expert mewn arweiniaeth, ydy? Smoke and mirrors, hawdd. Wel fi heb weld ti o'r blaen. Gei di alw fi'n Twm. A pwy yw ti gyda'r gwallt fflamgoch yna? Twm be? Na. Paid gwastraffu yn cyflwyniad cynta yn trafod enwer. Pawb gyda enw ap rhywbeth ym mhob teulu. Heb statws, ti'n neu. Woof! Mae gen ti agwedd reit ffyrnig yn does? Wel, mae'r ychelwyr wedi cymryd popeth arall o'n ni, ond ellyn nhw byth cymryd enw ni. A pa enw ydyn nhw'n galw ti, te? Fy enw i? Dial! Di hwnna'n enw gogleddol? Mae hi'n lico fi, fi'n siŵr. Mae Llywelyn ap Lloerig yn bloeddio trwy'r stryd. Mod wythnos a hanner blwydd oedd ati. Pan gyrheiddes ti'r byd mae heilwen fach. Ti'n cofio beth sy'n brydais ti'n ynglys ti? Bydd yn wirion dwlus o'r pla,
Llywelyn! Llywelyn! Leid ti fy nghariadu! Mae popeth di gorffen fy nghariad i me. Alright, gwna lawr. O ddiw! Beth ydyn ni'n ei wneud i dderbyn y fath gosb yma? A twat! Pa'i gwrando na fe dew, mae popeth yn iawn! Mae cloddio'r beddi yn pasio heibio. God damn it, Llywelyn! Ti'n ofni'r cysmeriad! Ffoc o homa! Hei, watch it! Ti'n gwybod pwy ti'n siarad am hyn? Deryn agos at ei tho, a'i taflau di mewn un o'r masgrifs! O, Llywelyn, fy nghariad i. O, fy nghariad i! Esill. Ellist! Os taw pic yw hyn, dwi ar ben o wyddfa. Nage ffliw yw hwn chan. Ni roi ti'n ei gwely a wedyn afi am y feddyg i weld ti. Na! Ys dim eisiau'r cwac na, gyda ddarllenad o'r ser a hoglan y pis fi. Mae'r teulu llwyr yn di godro geir ar dir yma am genedlaethau. Pwy fydd y warchod enw Llywelyn ap Lloerig nawr, Fi'n sefyll fan hyn, tymod? Twll dyfrio'r pentref. Ymrodraeth llaeth geir wedi diflannu. Elli di ddim yn adael i Llywelyn fy nghariad i. Byddai'n unig hebddo ti, Llywelyn. Llywelyn? Oh, bugger it. Reit te, pobl pentre i fer gireg, grandwch ma, mae popeth yn iawn. Drwchwch ar heilwen fan hyn, fit as a fiddle. Gaf yr ola teirnas Llywelyn a Lloerig, felly os chi eisiau si, nawn ni start the bidding at 6 shillings. Unrhyw un? Oh, bollocks. Maen nhw'n gweud taw ffawd sy'n ffafrio'r dew, neu be bynnag yw'r dywediad. Iawn, Tom. Oes, pwy yw ti? O, wel mae eisiau rhyw fath o dyfais theatrig erbyn nawr. Angel ydw i. Gwrandewch ar fy ngeiriau. Mynd trwch am dy ffortiwn, Tom. Mae'r tongiad yn glir, yn uchel mae'n galw. Rhywbeth am elw, ac ie! Gei di sefydlu'r enw. Hold on, be oedd y bit na am elw? O, sa'n cofio neu fi di sgwennu hwn, right? Hi. Reit, newyddion diweddaraf, Ben Bore yn Mhentre Ifergerig. Marwodd Llywelyn ap Lloerig. Ffarmwr llaeth a ffarm i 36 gaf a neb i etifeddu'r tir. Etifeddu tir, Wff, am gynllun direidus. Heb enw, Tom, bydd y cof amdanoch yn palu ddim byd. Ie, reit, ddim eisiau rwbio fy mewn. Sori cariad, fel tir yna, te dwi. Nid yw achosiaeth marwolaeth Llywelyn wedi gadarnhau, ond nid bloody surprise fi os dal pla ydio. Dyma'r cyfle ti di aros am trwy dy fywyd. Ti wir yn meddwl bod e'n bosib? O, reit. Sa'n dweud celwydd iawn. Dwi'n angel. Neu cydwadwr. Cydio ar dir, Tom. Cydio ar enw. Cydio ar bwed. Mae dy gydwybod wedi siarad. Ifeddhau iddi. Fel tiferianwr pwysig a llwygar Pentrefyddgerig, rydw i am gau y tir gwerthfawr yma tan bydd ei tifedd yn amddangos. Ei, fferm Llywelyn a Lloerig yw twll dyfio'r pentre i gyd! Well, honey, that ain't my problem. Oh, ti just fel y bastard casglwr trethi na. Sdim gyn calon dy fe. One rule for one. Does dim pla. Pyrd yw yn i gyd. Creodd y llywodraeth y pla yma. Dywedas i do! Yn achosi trafol ffwrdd ffocin lle! Oh, shit. Clywswm y sŵn erchill o dariad a sgrech yn y cefndir, wrth i'r cloddiwr datgelu corff y graig. Ti byth yn gadael fi lawr yng nghariad e. Chi'n barod am berfformiad o'r prawn? Sir! Fi yw mab y ddiweddar Llywelyn ap Lloerig. O, a fi yw Philippa Chweched y Ffranc. Bugger off. Dwi'n gwybod bod yn sefyllfa anghredadwy a surreal, ond dyna natur y stori. Dwi'n ôl i barhau enw dad. Daddy. O, Daddy, dwi'n gweld ei siaidi. Di gall bwy na be. Wir? Dyna peth ffynnu dwi wedi dysgu am y byd tra'n teithio.
Mae yna bethau a phobl yn barod i newid plot eich bywyd ar unrhyw adeg. Mae'n braf cael byw mewn blwyddyn lle gallwn fesur cymeriad person trwy ei statws, ond dim ond un peth sy'n bwysig i ddyn y dyddiau yma. Tir. Achos gyda tir mae enw. A mae eisiau enw ar bawb yn does. Fel mae'r hysbyseb yma yn esbonio. Hey friend, the feudal system, it's the latest craze. Our bigger pyramid, my big cheese, y brenin. Wow! Yna uchelwyn, yr eglwys a'r glwyni, ac ar waelod y pentwr mae'r gwerinwyr. Yes sir, mae'r feudal system yma yn cadw'r gwerinwyr yn ei lle. Nag yw hynny'n iawn, Agnes? Dwi'n gwybod safle fi yn y system, a na'i nefyd. Hi arach yn y canol oesoedd. It's what matters. Yeah! Pawb yn marw, tir ar werth, hysbysebion yn popio fyny'n bob man. Ond mae'r rhaid etifeddu ti'n gweld. Naeth Finny yng nghefnder, wel, nath o etifeddu tir ffein ofnadwy wsos dwytha. Bitch. Mae mywyd i wedi arwain i'r foment hon. I ddychwelyd adre, i bentre i Fargurec, i fferm fy nhad ac i wneud pethau'n iawn. Pan ddaw'r mab yn ôl bydd neb bellach yn ffôl. Nah, don't buy it. All right then. Hywyn! Ring a ding, ding! Wel, dwi'n gweld y resemblance nawr. Wel, dwi'n hapus. Ei, dyma'r allweddu ti. Croeso i bentre i Fargurec. Teithiwr onest. Pentre i Fargurec, you're a wonderful audience. Mae busnes yn dda yn ystod y pla. Dwi'n credu bod angen can arno ni. Hyw, G major. Mi o'i na fi. O'r enw Tom! O fewn ein llun. O'r enw Tom! Ac yn ei stad. Ai, eiddo roedd yng nghlwm. Brenin y cwm! Ac ym Hafonedd, Le mae perthyn? yw e yn aelod. Does neb yn chwerthin. Am laciau nawr a joio bys y gelos. Slip, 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 slip. Diolch i fyw am elod. Enw'r gwartheg mawr, Betsy Blodwen a Priti Patel. Am cyfel ofal dros dyn nhw'n neud I fel na I anwl. Aunty Evans, dwi'n addo I warchod y tir a'r eiddo yma gyda fy mywyd. Nawr, lle mae'r drws? Yn dda yn ystod y pla. Mae busnes yn dda yn ystod y pla. Mae busnes yn dda yn ystod y pla. Ac yn dy dir a stadau beth am enw I ti pia. Sa'n deallt. Dwi'n neb isio PP, ond nawr mae'r diwedd wedi dod. O le chi yma I achub y busnes fy nghefnder I? O, paid a phoeni, Caz. Ni'n a'n siŵr bydd digon o gytundebau PPE o hyn ymlaen. Mawl I Tom! Mawl I Tom! Ni fydd pethau'n siwr. Tom, Tom, Tom! Beth yw ei enw? Mawl I Tom! Tom yw fy enw! Tom, Tom, Tom! Tom, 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 Hang on! Tom, beth wyt ti? Pawb roedd yn obsessed efo enw yn y pentre ma'n di nhw. Besides fan ma'n o aros yn y statws gys i'n geni iddo. Mam a dad doedd dim llawer o beth gyda nhw fel rhieni. Ond dwi wedi cael digon o fyw bywyd fel neb. Cach ar waelod esgyd cymdeithas. O bydd ringau i'r ysgol gymdeithasol I fod yn farw. Sheriff Arglwydd. Am syniad cas. Syniad cas? Dim ond gofyn o ni. Yn gofyn am gwffas? O shit of mercy. Mae'r twat bion ni'n canu am yn rili bwyd gas. Mi sticai'r poped Chepna Landers! Chit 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 O, maddau mi dorri ar draws eich
tir fi yw hwn fenyw. O, bydda ddim yn hir, onest. Gwerthad y gach di rhywle arall. O, nid cach fi yw hwn, sir. Cach ceffyl yw e. Cach gorau y pentref. Reit. Dyna ti. O. Gwario fy ngŵr pob mochyn oedd ganddo fe roi o fodrwy yma I fi. Cyn iddo fe ngadael heddiw lwch. Ie, dyw marw ddim yn unrhyw beth special dyddi yma, weddw. O, dwi ddim wedi marw. Jyst rhaid i ffwrdd. 1 flwyddyn a diwrnod heddiw. Cadw di draw o'r peswch na, oce? O, na. Ffliw yw hwn, sen. O, paid ti a poeni. Dydw I ddim yn gymwys at gymorth ariannol y llywodraeth. Ond, sir, mae gen o ti, tir, a statws. Paid ti'n meiddio gofyn am Ie. Ti'n iawn fyna, I suppose. Beth yw'r denw di? Fanny Annie ydw I, sir. Ond dim cardotwr ydw I. Mae yna ddigon o nhw ma. Ond os oes gen ti geiniog, lle ti gan ni? Ei, cadw di draw, love. No, mae'r gyfraith yn glir, sir. Byddai cael fy nhaflu allan ar y stryd os nad yw'n priodi. Ond oedd yn fy ngharu. Mae y dalen. Rwy'n credu'n gryf yn ni. Lawr fan hyn. Yn fy hynia. Briad y ti. O. Be sydd angen arna I yw gŵr newydd sy'r wir yn fy ngharu a dim am ddiag. Cyn i'r gyfraith trefnu gŵr newydd I mi. O, sir, maddeuwch I mi, ond rwy breuddwydio 1 diwrnod y bydd rhywun yn dod I achub fi. Cyn i'r pla, erchill mae ddanfo fi'r nacas. Ond does neb eisiau Fanny. Does dim flas ar Fanny y dyddiau ma. Ie, anodd credu. Dwi erioed I bod mor lwcus yn chwarae cofiwch o na, Mari Annie. Hi yw'r ferch hardda am hentref ar girac. Mae angylion yn genfigenus o Mari Annie. Hyderus, gyda llais sy'n gwneud yr adar cwmpo'r canghennau y coed. Ac wrth gwrs mae ymerodraeth I dy daifo. Ymerodraeth? Mae'n golygu empire. Ie, fi deall ni, ond mae ymerodraeth gyda dy chwaer. O, ty daifo! Dyma eich chachu hi, sir. Y busnes cachu fwy a llwyddiannus a chyfoethog ym Mhentref ar Girac. O'r tî'n reit ffeir gan I gŵr I fyd. Cyn iddo fe, cicio'r bwced neu beth am Hang! Gweud hwnna eto. Dyma eich chachu hi. Na, ar ôl hynny. Ti reit ffeir? Ie, nawr gweda mwy wrthai. Bir oedden ni fod yr un mor hyderus am Marianne. Mae Marianne'n casau priodi, ti'n gwybod? O, ie, gorfod priodi oedd Marianne. Ond mae hi angen gŵr fed os mae am gadw I thir. Diddorol. Mae busnes yn dda yn ystod y pla, a gyda Marianne mae'n atur o stadi bia. Ond just rhwng ti a fi, sir. Diolch ma. Os bydd y dynion yn dod yn acls ati, bys e'n torri bollocks nhw off cyn bod ti'n gallu gweud pandemic. O, yn union fel neithi gyda'r basar casglwtedd yna! Wel, pa hwyl I chi, sir? Gŵr I Miss Marianne, eh? Dyn lwcus iawn fysa'n etifeddu am erodraeth y Miss Marianne na. O, peidiwch edrych arna fel na, chi'n gwybod yn union beth sy'n ar ffordd. Pennod 2. Balad y Bastard Casglwr Treithi. Ydych chi'n joio'r stori neu ddim? Wel nawr rhywun yr hanes am y casglwr o tre. Roedd ei rieni yn gwarchodfer y gyfraith, yn gwleddfa ar ddeddfau fel baban a'i siarad. Ac roedd ei mab yn un ddewr a dad, roedd rhyw cariad arall yn ei wneud nhw yn dad. Roedd ganddyn nhw cathod a chwnod roedd yn caru, ond oedd dim ond i'r sylw roedd y mab yn galaru. Ac felly un noson yn gweithred ffargoeth, trwy oedd arwedd y mab yn un dywyll. Felly llusgodd y cathod a chwn mewn I sac, ac eirodd pob un ar ei henau yn crafu. Ac os nad yw'r stori yn rhy dreisgar I ffargoedd,
ohoni. Clymiodd pob un, i'r pidel, i fod. Ond doedd ei rieni ddim yn edrych ar bles. Ei cathod a chwn yn y nefoedd nes. Ac felly fe curodd a curodd yn gas, a'i pnoi am wythnosau hir tu fas. Ond roddodd un cosb i'r llanc bach, bydd rhaid iddo gweini i'r gyfran arian. Ac goddefodd y ddylirain ei gyfan, brifodd pan ganfod ei rieni benwan. Felly dyna'r hanes y casglwr treth. Mae'n cyneiddi am gariad, yn fwy nag unrhyw beth. Mae'r llen yn codi ar stadau newydd Twm. Mr Llywelyn ap Lloerig? Pwy sy'n gofyn? Oh, sorry, Mr... Twm. Twm ap Beth, os gai ofyn? Na, chi di ddim gofyn, yr cer off yn hiri. O, dy dir di. Oce. Nodau ti fel Twm ap Plaen am nawr. O, ymddiheuriadau. Y casgl trethu at eich gwasanaeth. Wrth gwrs. Y bastard, ie? Iawn, i'n ofni bys chi'n deud hynny. Wyt ti'n gwisgo colir? Am yr ac misgad, ie. Wel, yn debyg bydd rhaid i fi fod yn wyliadwrus o'r casglwr trethu, yn enwedig pan mae'n edrych fel cacen briodas. Y gwir yw mae'r casgl trethu fi, sir, angen casglu eich trethu. Touché, casglwr trethu. Doniol iawn. Wel, nawr dy fod ti'n berchen tirodd o stadau i ddiweddar Llywelyn ap Lloerig, rydych hefyd yn lwcus iawn i berchen pob peth arall o dan cyn enwau y stad yma, o dan ddeddfau a pholisiau mentre i fergerig. Wel, tir, arian, ac wrth gwrs, trethu'r cyn enwa. O, casglodd Mr Llywelyn dyled impresif dros y flynyddoedd diwethaf. Doedd y pla ddim yn garedig i neb. Ac nawr, yn anffodus, wel, mae'r amser i dod i gasglu. Faint. O, na. Dyw'r fath o swm fel hyn ddim yn rhywbeth i ddweud yn uchel. Wel, mae fe'n wir be mae pentref yn gweud. A ia, a be maen nhw'n ddweud? Dim calon gan y bastard casglwr trethu. Calon? O, fe glywes di. Nid casgl trethu o'n i'n bwriadu bod. Roedd uchelgeisiau eraill gyda i fel bachgan ifanc. Mae'r calon yn grym rhy gymleth i gasgl trethu syml fel fi. Mond yr eisiau sydd gen i am galon arall. Am be ti'n mynd mlaen amdano? Y gair yna. Y syniad sydd wedi bodoli ers dechrau'r amser. Trethu? Ac y cariad. Ti'n bod fel yn y gerdd, ti'n cofio? O, Iesu pai, mae digon o salwch yn y pentre yma fel mai. Ond pwy sydd ddim eisio teimlo grym pwerus cariad? Mae dynion a menywod trethu yn. Does neb yn cael ei ni, Twm ap Plaen. Be sydd angen arna yw gŵr sy'n mynd i fy ngharu a ddim yn mynd i ddiag? Glwys ti'n siarad? Felly, os fysach chi'n ffeindio cariad, fysach chi'n hapusach? Fydde'n digon parod i chwalu gwerth bywyd o drethu. O, dychmygwch. Bywyd heb drethu i bawb yn baradwys. Nawr te, am y ddyled? Y ddyled, wrth gwrs. Nawr, gwedwch wrthai, oes diddordeb gyda chi daro bargen? O, diar, na. Sdim pŵar gen i hawlio ystyniad i unrhyw un, sir. Ar ôl i chi glywed beth sydd gan Twm i gynnig, dwi'n addo bydd diddordeb gyda chi. No, pa ddath o bargen? Wel, chi'n gywir. Mae eisiau cariad ar bawb. A phan mae Twm yn rhoi ei air, mae'r dyfodol yn ddisglaen. Nice try, sir, ond wyt ti dal yn newydd iawn yn y pentref ma. Dyw'r menywod ddim yn cwympo am gasgl trethu.
dalio'r llogod mawr neu glanhawyr cac yw'r lle mae'r arian fwyaf. Ond nid casglwr trethu arferol ydych chi, sir. O, wel. Enillais i y dyn wef tebygol yn fod yn olygus yn pentre Ifagerec yn 1336. Ac mae hynny'n amlwg! Ac mae'r ddynes perffaith gen i mewn golwg i chi. Wi? Mm. Beth i mewn? Miss Fanny Annie. O, dwi'n hoff iawn y fenywod gyda dwy enw yn enw. Ac mae'n barod i chi. Yn barod am y cwestiwn mae pob dynes eisiau glywed. A sut wyt ti yn elwa o'r fargen hon? Dileuwch trethu Llywelyn a Cloi o'r llyfrau? Wel, chi yw y casglwr trethu. Allwch chi wneud unrhyw beth. Elw i chi, elw i fi, beth chi'n meddwl? Dim celwydda. Dwi'n addo i chi. Bydd gyda chi'r ferch harddaf ym Mhentre Ifagerec erbyn yr olygfa nesaf. Twm a plaen! Mae gynnym ni fargen. Well i mi fynd i baratoi. Oes dim un casgl trethu roed i bod yn hapusach nag ydw i nawr. Tom. Hei, bydd eisiau gwisgo'n smart i'r briodas a'r angladd sydd ar fi'n dod. Dewch i glywed yr hanes trienus am y chwiorydd agos a'i ffawd Trwchinebus. Does dim fideo ar gael i chi, ac felly bydd rhaid i chi jyst gwrando ar fy ngeiniau. Mari yr hynaf yr un fwyaf hardd, a'i chwaer Fanny Annie, yr un ddim cweint mor hardd. Y gyntaf yn chwildroedig yn ei meddwl, a'r ail mor romantus, bu troedd hi'n ddwl. Ond yna ddaw'r diwrnod lle dywedodd ei thad, bydd rhaid i Marianne briodi yn rhad. Nid oedd ei gŵr am glywed syniadau gwrthryfel, ac llosgodd hi'n aml gyda'r geiriau rebel. Ac o'r diwedd bu farw i'w thad yn ei gwely, a gwahoddwyd Marianne ei chwaer i'r ffermdy. Tan ddaeth y ddiwrnod be roedd y gwirionwyr o'r tir yn addo i briodi Fanny Annie yn wir. Ni all yr ifancach credu beth oedd yn ei clywed, achos ni wnaeth un ddyn i'w charu trwy bywyd. Felly gyda'i chariad mi roedd yn gytun. Ymhen dim amser, bydd ganddyn nhw tir ei hun. Ond pryd ffrwydrodd plai pob person dan tranc. I Loegr bydd gŵr Fanny Annie yn ddianc. Heb tir neu gŵr, collodd Fanny ei ymborth. Ond ni chaniataodd y gŵr i Marianne roi cymorth. Ac marwodd y gŵr o'r pla, bydd rhaid iddi chwildro fel ymladdwr da. Felly, dyna stori y chwiorydd hyd yn hyn. Ond lle yn y ddrama, yr ydym yn ail cychwyn. Mae'r llen yn codi ar fwthyn bach Marianne. Mae Fanny Annie yn gorwedd yn y gwely yn marw. Cer o ma, ffocin helor! Mae'n mond isio gofyn cwestiwn ydw i. Yeah, I bet! Nad yw'n coincidence massive bod y bastard casgl trefi yn ei rounds. Damn mae'r enw di'n really sticio'n dydi. Sticio dy drethi di land am yn ôl, a gei di gachu drostyn nhw. O, mae llais chi mor hardd. Dim ond enaid ar goll ydw i ac yn chwilio am gariad. Chi a fi rydym wedi ffeindio'n gilydd yn y tywyllwch. A wnewch chi gwneud fi y casgl trethu hapusaf ym Mhentre Ifagerec. A priodi fi, please, Miss Fanny Annie. Be? Dim y tro cyntaf yn gwneud hyn. No shit. Dwi yma! A lle ti di fucking bod? Hefo machgad morfil mowr. Na 6 o'i phlant di marw sti hyd yn oed yr un thic. Hi galwodd amdano ti, nid fi. Miss Fanny Annie Drian. Mae di sticio dan o wennill lan ei thrwyn a mae di dod nôl yn bositif. Iesu! Paid a deud ma pla, diolch. Hyd yn osda, gwi enni'n cael ei sanctifig yn ôl. Miss Fanny Annie. Mari Annie. Tybed os? Mae ddynion fel ti yn meddwl bod yn iawn i gymryd beth bynnag ti moyn, pryd bynnag ti moyn. Miss. A rhaid gyfang mwy o ferchech yw y celwyr fel ti sy'n helpu chi ni pobl. Gai just
Dwi jyst i cael gytfol o rando ar y ddynion sy'n meddwl i bod nhw'n gwybod sut i redig o wlad na. Os gai de? Mae eisiau trefn newydd, ond dim newid yn mynd i ddod o'r bigwigs yn Llundain na. Felly, i fi mae'r tasg yn cwympo. Dwi'n mynd i orymdeithio i'r arglwydd i'r brenin, ac newid y drefn, ac nid yw bonheddwyr fel ti yn mynd i sefyll yn fy ffordd. Be? I dweud yn glir, ni'n sic o'r shit ma. Miss! What? Mae di marw. Illa mae ddim rwan di'r amser, ond gai roi'r invoice mae chdi. Wel, a pob ddynas yn y dref ma'n marw. Pwy ti'n ffordd ti? Pwy? Neb. Oce. Twm at y plaen. Dwedodd bod Miss Fanny Annie am brodi. Gairo gyngor i ti. Mae'r hen drefn wedi gorffen. Mae'n amser y gwerin wedi ddod, a dylech pobl fel ti a'r twm na dechrau crynu yn eich bwts. Mae eisiau arweinydd gyda dim ffocin amser am y nonsens ma. Mae Twm yn eistedd ar doiled cyhoeddus, canol oesoedd. A dyna fe! 5 pentref ar gire! Fucking hell! Efe diw ti'n meddwl i ti, Twm? Wel, sa eisiau chwethu trumped fy hun, neu be bynnag yw'r dywediad. Wel, nid Cupid wyt ti'n sicr. O, ffam agwedd. Ei, dwi'n hoff iawn o ferched efo tân ynddyn nhw. Ife tir a chalona yw dy fusnes nawr? Ie, falle taw bastard casgo treffu yw ond mae'n ddefnyddiol iawn am ddarn o gosip neu ddau. Gwrs. Y gwall fflangoch. Yr ymerodraeth cachu ceffil. Ti yw Mariani. Chwaer diweddar, Fanny Annie. Yr un gwerthes ti, dy ffrind. Felly, dyn nhw heb briodi? Afraid not. Dwi'n nabod dy deit ti. Falle bod y pentref wedi dyddythio. Ond dwi'n gweld pwy i ti, go iawn. Ei, dim ond ffeindo graig i rwmi oedd rhaid i mi wneud. Dead or alive, dim byd arall. Ond, dwi'n sengl. Ti'n sengl. Mae gyda ni lawer i gynnig yn gilydd yn does. Un tirfeddianwr i dirfeddianwr arall. Come again. Pam priodi cretyn arall o'r pentre yma pan mae Twm y tirfeddianwr ar gael? Nes i fod ffynnu? Dwi'n ti'n... Of course mae fi. Na. Na. Na! Na, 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 na! Na! So, na yw'r ateb di? Gwrando, sdim un awydd gen i briodi neb. Nid yw dynion gyda tir yn pobl i drystio. Creda fi, dwi'n gwybod. Wel, ti'n gwybod be? Ti'n tresmasu nawr ar fy nhir i. Yn tresmasu? Mae fe'n golygu trespassing. Ie, deall ni. Ond mae tresmasu yn rhywbryd fi hoffi. Drycha, dwi'n tresmasu! Ti just yn gen fi genus bod y gallu gen rhywun arall i arwain y pentre yma. Falle mae nid ti bod nhw eisiau, a dwi yma i aros. Ceite, os oes digon o frains a synwyr a phopeth arall gen ti, tomat neb. Dwi ddim yn neb. Profa fe te. Profa dy fod ti'n arweinydd da. Safo lan dros y pentre. Okay. Be? Not just mewn dadleuon fel hyn, mae'n well dweud, okay, weithiau, a gadael i felly. Mae'r chwildro ar ei ffordd. Tomat neb. Mariani. Paid dweud e. Okay. Cofio olchi dy ddwylo. Mae digon o blaen y bentref yn barod. Prynhawn da, mae'r pla allan o rheolaeth. Cannoedd o gyrff yn rampo lan yn ein strydoedd. Dynion, menywod, plant galluog, plant chwareus, hyd yn oed plant ddic, marged morfil lawr. Ac, alas, pwy sydd ar fai ddylynwyr? A pwy ddylen ni bwyntio ein bysedd? Ffrancwyr. Nhw sydd wedi bod yn lladeini y pla yn ein cymuned, a nhw sydd angen cael ei erlyd o rod. Felly, ewch nôl i'ch cartrefi, casglwydd arfau, a chwalwch yr heintiwr yma allan o'r pentref. Gadewch i ni gyd blygu ein pennau mewn gweddi i'r arglwydd. O ddiw,
Plis arweinwch i lawr y llwybr cywir. Helpwch ni. Gwaredwch ni. Flatten the curve. Amen. Amen. Hear me, Twma Plaen. Iesu, stopio neud yna, Grady. Profa dy fod ti'n arweinydd da, mae Marianne yn dweud. Safa lan dros y pentref mae'n dweud. Wel, be o ti wastad yn dweud, Tom? Mae busnes yn dda yn ystod y plan? Ie, fydd eisiau cadw llygad ar y bastard na a Marianne. Gwrandewch ar fy ngeiriau. Sut i ennill calon y chwildroadwr? Sut i chwalu'r trethu o'r llun? Sut i elwa'r empire yn Ymerodraeth. Sut i elwa'r ymerodraeth? Sut i ennill enw dy hun? Yes, I quite yn dilyn, Tom. Oh, fuck me! Mae eisiau ennill Marianne! Oh, right. Hei, allan ni ddangos iddi taw ymladdwr ydw i. Priodi hi. Ennill ei ymerodraeth. Digon o star. Digon o bar. Digon o enw. Bwm! Diwedd y stori. Mae cyngor drwg rili yn gweithio, tymor. Llawer mwy o fusnes mewn cynllunio drwg mae'n debyg. Nawr brysia, dyw'r gynulleidfa ddim. A ma troi'r prynhawn. Mae'r diwedd wedi dod! Mae'r diwedd wedi dod! Faint o gloch mae Henry'n cael ei losgi? 1 o'r gloch ne. Champion! Ei, dwi'n nabod dy wyneb di. Y ddyn gelod François, mae busnes yn dda yn ystod y pla mae as. Hei, nawr gweddi nhw'n cadw draw. Mi laddau di, Ffrancwr! Pennod 3. Llosgi Henry. 1 o'r gloch. Yn sgwar y farchnad, mae Henry wedi glymu i bolyn ar bentwr o bren. Unrhyw geiriau ola, Ffrancwr. Gwallgof na be, ydych chi gwallgo? O, ni'n gwybod yn iawn pwy o'i ti a bew dy gwir fusnes. Cobler ydw i, a mae hyn yn coblers. Ha! A paid ac anghofio dy enw di, Henry. Henry! Henry! Henry, i reffer na ti! So hyn wedi bod i Ffrainc? O, dyma ti, mae lle hyfryd, mae bwyd yn delicious. Anyway, pam bys ni eisiau gwenwino'r pyder, o le ti'n meddwl mae nŵr i yn dod? O, shut it! Iawn, weles i ti crwydro dros y pentref yn lle dau ni sybrydion yn y roglio. O beth? Garlleg. Un tro oedd hwnna, un tro. Garlleg yw persawr y Ffrancwr. Mr Casgwr Treffi, sir? Henry! Be ti'n fynd yna? Mae wedi cyfadda i bopeth. Ti ddim. Dwi wedi. Wir. Na, sgwrs bod fi'n ffacin ddim! Ond y fo sy'n gwybod sydd wedi gwneud yn sgidio ni. O, ie. Os dim ots! Os oes bus, mae rhaid ei bwyntio, all right? Be ni'n mynd i wneud, right? Ni'n mynd i llosgi fe. Wedyn ni'n mynd i crogi fe. Wedyn ni'n mynd i taflu cerig ato fe. A wedyn ni taflu fe bant o'r money. May we? You may not. Os na gyfreithiwr yn ti. Oh, shut it, pan y siocola! Henry, aros na, dwi'n dod! Oh, God. Dim ti, be ti eisiau nawr, rebel? Chi'n gwybod bod hyn yn nonsens. Marianne, wi. Piss off, Chi'n mor hardd ar olygfa diwethaf. Piss off. Hei, pa'n dringo lang fanna. Mae steaks, rhi uchel. Right, mae popeth yn barod, Froggy. Rinnick. Whoa, come on. Mae'n i tonio pethau lawr i edrych. Mae eisiau rhywun neud rhywbeth. Oes dim byd gallech chi wneud, Miss Marianne? Ti'n waith nag o'n i'n meddwl. Beth? Rhywun o barch yn enwebyddu'r broblem. Chi jyst yn mynd i sefyll na, eh? Twyllwr yn heb helpu neb ond ei hun. What's the guys? Dwi ddim yn enwybod y broblem. Profa fe te. Stopiwch y troes ma. Oes, dim eisiau chi feddwl amdano hi, unrhyw bryd, fi'n iawn. Oes dim llais gen casglwr trethu unig fel fi? Oes, ma yna! Ti'n llyfyrgu? Na, ti'n waith na ni, ti'n bastard casgol trethu. Gwerinwyr, gwrand arna i! Pobl pentre Ife-Gurig! Bloody hell! Shit, mae'n a lot ohonych chi does. Ti'n neud yn gret. Reit, ia, wel wrth gwrs. Mae'n digon bosib i ni pwyntio'n bysydd a cydda Henry, heb unrhyw fath o dystiolaeth cadarn. Ond dyna beth ydych chi isio? Yeah! OK, wel, edrychwch ar eich hun, pobl pentre Ife-Gurig. Be yw werth y casineb yma? Nid Henry yw'r problem.
Ond ni. Ife hynny'n eich person sy'n gyfrifol am angyrfyngau? Na, felly gyfeillon Anwyl. Wrth i mi sefyll yma, yn pedroni beth sy'n union dwi'n drio blydi wneud, rwy'n gofyn i chi, peidiwch a llosgi Henry. Henry! Oh, sorry, carry on. Gad i ni ffindio datrysiad synhwyrol gyda'n gilydd. Ffeindiwch eich halon yn eich bronnau fel dwi wedi trio gwneud ers ymlaen tyndod. Dosga, Franco! Dosga, Franco! Gad i mi eiro hyn yn well. Os wydhewch chi, Henry, byddai'n chwalu eich trethu. Ryddhau Franco! Ryddhau Franco! Casglwr trethu, sir. Rydych chi wir yn arw. Merci. Diolch! Wel, Henry Anwyl, sdim diolch i roi yn y sefyllfa yma. Os dweud wrthai sut dwi'n mynd i esbonio frenin fod y trethu wedi cael ei chwalu yma. Mae yna rhywbeth wedi newid yn chi, sir, yn sicr. I'r faso. Ia, mae'n rhwsus i'n gwybod yn iawn. Doedd dim rhaid i ti tynnu fi nôl. Be? Ac gwyddo'r dorf yn dod rhwy good un, no thanks. Ydy ddynas mor hyfryd. Ei, falle ti ddim sac blewig yn curio dan y wisg ma, ond rwy'n gybl iawn thanks a bunch. Ond rwy ti mor ysbrydiol... Rwy ti mor dda. Be? Wel, mae peth fawr. I gysegrych bywyd i wella bywyd a pobl eraill. Does neb erioed i dweud hynny wrthai. Wel, falle maen nhw'n stuck yn o gorffennol rhywfaint. Falle roedden ni'n anghywir amdano si. Rwy'n gyfad... Ie, byddai'n iawn, paid poeni. Rwy'n trio ymddeheirio fan hyn. Oce. Ac am hynny rwy'n... Sori. Ia, o'n i bag gost. Mae un person o leiaf yn parchu'r bastard casglwr trethu nawr. Pwy? Fi. Ia. Gyd iawn fi yn Merfyn. Wel, Merfyn. Dwi'n gredu bod ysbryd chwildredig ti fewn i ti rhywle hefyd. Ac yn sydyn, mae'r athrawes hanes yn siarad i'r gynulleidfa. Diolch yn fawr iawn, blwyddyn 9, tawelwch! Diolch. Reit, yna ni droi dudalen 31 yn y testunau. Hanes os gwelwch yn dda. Reit, ar y pwynt yma yn y stori o dan ei hysbryd chwildredig, roedd Marianne yn gwybod yn iawn fod y llwybr i'r brenin a'r agor iddi gyda'r basglad casglwr trethu. Gwrando arna i. Mae uchelges gen i. I marcho i'r brenin ac i mynnu am fywyd gwell i pobl pentre Ifargeiddeg. Ond nid oedd Marianne yn gallu gwneud hynny ar ei phen ei hun, wrth gwrs. Na, nid fi. Gwisg gryd mas ni iffyn o dwll yn y budget gyda llaw. Dim asgwn cefn yn fo. Rwy ti'n person dewr. Dwi'n gwybod tad yw fywyd yma o ddeddfau a awdurdod yw pwy ti. Mae jyst i trenlogaeth arno ti a chariad. Roedd Marianne yn ddod mewn i'w chalon a gweld ei hun fel arweinydd prif i bentre Ifargeiddeg. Ei, ddim eisiau datgelu popeth, oes na? Na, fi mewn digon o drwbl fel mai. Dwi o'n profi fy llygad wrth greidio fy ngheffil i mewn i gastell. Mae arian gen i. A tir ac ymerodroedd bod cac ceffil bore i ariannu'r frwydr. Falle dydyn nhw ddim yn gweld un nawr, ond dwi'n parod i adael popeth i arwain fywyd gwell. Ti wir yn meddwl gallai i wneud gwahaniaeth? Mwyn bod yn arweinydd da, mae rhaid gwneud pethau da. Os neb di galw fi'n ddewr o blaen. Os ydw i am wneud un penderfyniad di-hyd mewn diwrnod, pam ddim gweud 2? Carly, please, allai roed y ffôn na yn y bag, please? Oh, dear me, reit. Felly, gyda'i gilydd dechreuodd Marianne a'r casglwr trethu cynllunio ei chwildro yn erbyn yr uchelwyr, fel neges o flinder, yn erbyn y drefn. Ydy'r Franco wedi cael ei losgi eto? O, please, gwed yna. Hei, gad i fi siarad efo'r dorf. Ti'n rhy hwyr, tomat neb. Mae Henry'n fyw ac yn iach. Gwe to? Gwnaeth geiriau'r casglwr trethu, Merfyn, a chef y diwrnod. Siaradodd fel arwr, ac nawr, bywyd heb drethu. Ryddid i'r bobl a dwythig, am baradwys. Wel, mae un broblem yn well na 2. Be?
Was dim mwy o drethu i dal i diolch i dy ffrind newydd. O, Tom a Plaid! Braf i dy weld! Dim yn y drethu. Ha? Ia, wel, ymddihiriadau mawr mae pethau wedi troi allan fel hyn, de. Ond, yn y diwedd, nhw sy'n elwa fwyaf, sy'n talu'r fwyaf. Take one for the team, ia? Ni yw'r normal newydd, Tom. Wyt ti'n offri'r normal newydd? Johan, please, ro hwnna nôl, please. Neb eisiau gweld hwnna. Reit. Ac ymhendym gyda'r casglo trethu ar ei phwysi, roedd Marianne'n sefyll o flan dorfau o bobl yn datgan ei breuddwyd am rhyddid a thegwch Just gad i ddi siarad! Pobl pentre Ifargireg. Mae'r amser wedi dod am newid. Y gwir pla yw'r pobl sy'n ei rheoli ni, yn dweud celwyddion i chi pob dydd. Mae'r pŵer gyda ni, pobl. Ac nawr, mae'r casglwyd trethu wedi cytuno i'n helpu troi holltio llwybr i'r un person ar ben y pyramid hon. Y brenin. Ydw i'n gywir fy nid wrth ryfelwr? Right. Os ydych chi am weld newid, nawr yw'r amser i'w reithredu. Achos, di yw'r fagdi o'n gwmpas, rydyn ni'n barod am doriad yn wawr. Gweitha pawb a phopeth, rydyn ni yma o hyd. Nawr yn anffodus, mae yna rhyw idiot o flwyddyn wyth wedi rhwygo allan y dydalen nesaf, felly bydd rhaid i ni grybwyll y gweddill, iawn? Yn y cyfamser, nid oedd Tom am weld ei ymgais am enw yn pylu i'r awyr, ac felly dyma fe yn gweld erbyn diwedd hanner ffordd drwy ein Fi'n gweld yn glir nawr. Nid y tre sy'n rhaid i fi chwalu, ond y bastard casglo trethu ei hun a chipio ymerodraeth Marianne. Nhw yw'r pla fwy a heintus. A nhw sy'n dwy'n rôl y protagonist i ffwrdd ohono fi. Gloch i fi yw hwnna blwyddyn naw, dim i chi. Esteddwch lawr, diolch yn fawr iawn. Pennod 4. Hanner ffordd trwy'r ddrama. Gyfeillion, rydyn ni yn ddilyn gair yr arglwydd, mae'r neges wedi bod bach yn ffuzzy o tro hyn. Gallen ddelio gyda'r 50,000 o farwolaethau, ond yn anffodus mewn poblogaeth o 200 o berson. Wel, mae rhaid i ni wneud mwy. Pobl pentre Ifargireg, nid y Ffrancwyr sydd ar fai. Alas, y gwir bala gyfeillion yw'r cathod, a chwn, a llygod mawr, a roadless bach na sy'n mynd sgwig, sgwig, sgwig. Ac felly, gair yr arglwydd tro hyn yw i lladd pob un ohonyn nhw. Nawr te, mae'r hen lyfr yn glir, gyfeillion. Maddeuwch i mi. Maddeuwch i ni. Maddeuwch i ni. Maddeuwch i ni. Rhaid trapo nhw mewn hen sach datws a'i curo nhw ar y pen gyda morthwl, neu carreg, neu beth bynnag sydd gendwch chi yn y tŷ. Gadewch i ni weddio. O ddiw. Diolch o'r diwedd am roed wyneb clir i'r gelyn, ac trwy eich arweiniaeth chi gallen aros adref, gwarchod y doctoriaid ac achub bywydau. Amen. Amen. Iaw hir, sir. Thomas, yw'r ffilau mwyaf ffyrnig mae Mogs Maldwyn rioed di hael gytra fi. Dwi'n falch iawn o'i gynnig o'r gyfer ymchwil wyddonol. Da i weld fod y brechlyn ar ffordd, doctor. Mae asbo reit strict gan y mogi yma. Cadw menig on, beth ych chi fwytho fod, ac mae'n bwyta dagra plant dwy waith y dydd. Be ddwedos yn ddech enw chi, doctor? Wel, dwi'n deall yn iawn. Y collodd fy mrawd i ei dafod hefyd. Ymladdodd blaidd mewn dafon yn ôl gellau. Yn gwbl noeth.
cymorofol. Yn ei thŷ, mae Mariani yn paratoi am wrthryfel. Bocs yw e. Sori, beth ydych chi? Bocs yw e. Dwi'n gweld na bocs ydi o. Beth sy'n yn y bocs yng nghoen i fi? Ti'n cyffwrdd ew ti? Mae eisiau yna sydd ag ansa. Drycha. Be dwi'n edrych am? Drycha! Mae'n trio pigo'r eitem allan o'r bocs ac mae'r cath yn neidio hefyd, allan o'r bocs ac o gwmpas yr ystafell. Paid cwffwrdd hi! Watch it! Dyma sut mae'n dechrau Mariani. O cynllwynion. Dere lawr o fanna. Na. Mae'r hwyn yn cloddio mewn i'n nghorffennol i. Mogi yw e, man. Ei, 4 coes, blew, no gôn yn llyfru. Watch o mas ar y llwybr i'r brenin. Byddwch yn barod am bob math o heriau. O'r diwedd, mae Mariani yn slamio'i throed yn galed yn bennu bywyd y cath fach. Boots newydd fynd. Maen nhw ar yn hôl i Mariani. Maen nhw bob man. Pwy? Bradychwyr, twyllwyr, Fake news. ysbriwyr pobl y brenin. Hei, edrych arna i. Dim ond dechrau'r chwildor yw hyn. Mae 40% o bentrif ar Gyreg yn meddwl gallu ni fod yr arweinwyr newydd. Mae'n fy nghorffennol i wedi dod yn ôl i arswydio fi am chwalu trethu pobl. Fi angen ti yna. Na, dwi'n methu wneud hyn, Mariani. Na, dylse erioed yn mynd yn erbyn y gyfraith. Mae'n casgl trethu byddai am fyth. O, sut arall ydw i fod cael llwybr i'r brenin? Beth? Nawr dwi'n gweld. Be fi dy hancus boced ia? Blow me and throw me away? Dylse fi erioed i siarad efo ti yn y lle cyntaf. Granda, beth? Na, dwi'n gweld reit wydd o ti. Tîm. 1. 1. Galwodd mam a dad fi yn 1. O fella dydw i ddim yn cut out i fod yn chwildroadwr fel ti. Ond dangosai chdi, pwy sy'n 1? Transition! Pentre i'r Gyrich, horwydd wedi gweld y gelyn yn glir, ac mae nhw yma, yn Pentre i'r Gyrich, a rhaid ei chwalu nhw. Na, gwrandewch arna i. Geri chi a Mrs Mariani tan y diwedd! Wel, allwn ni ddim dilyn arweinydd gwallgof yna, Miss Mariani. O, ti'n gwybod yn iawn beth yw arweinydd da. Fi? Hei, sy'n eisiau unrhyw ddylanwad ar lunatics? O, ti jyst ddim yn stopo i ti. Be ti eisiau gen i ni? Pa'n y be o fi, Miss Mariani. Mae pentre mae'n credu yn rhywbeth maen nhw'n clywed. Fan i siwr mae pobl yn ymateb gan bwysau yn diwedd. Ceri! Hei, geiriau neis nawr. Rwy dweud i bob un ohonoch si sy'n perchen ffyn bach blewog. Does dim y flas gyda ni am bwsi heddiw. O, nid Fluffy. Roddais fy mywyd er mwyn magu. Sorry. Yn enwedig, Fluffy bach. Rhaid chwalu'r haint ma, mwyn i gallu parhau gyda'n bywydau. Chi'n cytuno bobl? Hyn yw'r oes fwyaf shit i fyw ynddo. Nag oes calon gennych chi? Calon? Calon? Dwi'n cachu ar y gair calon. Helwa cachod a chŵr! Casgwch eich arfau! Mae'r amser i hela y fyrmyn. Ellen nhw gymryd i'n bywydau, ond ellen nhw byth gymryd ein hoddi!
Gyrewch chi beth sydd yn digwydd yma heddiw. Dwi yma gyda Alan Gwyn Dyw, sydd gyda gweddill ei deulu, wedi dod allan ar gyfer yr helfa cathod cwn a llygod mawr. O, wel, mae'n brydi briliant, ne? Unrhyw beth sy'n gallu goni gyda rhyw fath o'n ymalfydd. Wel, os yw pobl yn dilyn yr holen, dwi eisiau panig ag oes. Conspiracy yw'r cyfan. Ffordd arall yn adrithio, werig datws Pedri Fergireg. O, mae'n neis cael mas o'r tîn. Beth sy'n digwydd i'r casgwr Tresi? Meddyliwch am y cathod i gyd! Meddyliwch am y cathod i gyd! Ac dyna ni, pobl pentre Ifor Gyreg, yn barod am Norddalwyr. Dyna un! Gotcha! Bastard! Mae gen i hynny gan yn y drws! Llosiwch y tŷ lawr! Ti'n fi yw hwnna? Llosiwch y tŷ lawr? Neu mi ai dwblu eich trethi! O, na, sir! O, iason! O, ti'n wallgo'r gyda ffwlen! Neu beth bynnag yw'r dywediad? Na! Fi yw'r bastard casgwr trethi! Llosiwch y tŷ lawr! Na, mae'n gyda set yma i gyflwyno safon. Radewch chi eiriau y rheolwr llwyfan! Dwi'n blaen. Gwelswch chi hynna. Sdim budget gyda ni ail adeiladu y set! Ac rydym ni wedi cael digon o helwyr fel y bastard casgwr trethi'n cachu dros pentre Ifor Gyreg! Allan ffordd twm ac neb. Gwelswch chi hwnna gyfeillwm, a'i geiriau arweinwr wrth heini! Efyd dyma'r arweinydd sydd angen arno ni! Mae angen arweinydd newydd arnoch! Gydag enw da, gydag enw balchi arwain y ffordd! Casgwr, bastard, casgwr trefi yn ei le! Fe sy'n digwydd o'r dwed! Terry Fluffy! Dosgi bastard trefi! Saf your set. Heros allan o'r pentre Ifor Gyreg. O, stop a plan, sir. Diolch am achub i'r casgwr trethi bost llosgodd na. Safias ti fy ni a Fluffy fan. Oh, please, wnes i ddim byd. Rwy'n yn dweud dylen ni ymwebu twts yr Tom fel amddiffynwr pentre Ifor Gyreg ein arglwydd yn newydd. Enw da pentre. Fi'n gwanedfo. 3 cheers i Tom! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Os rwy'n yn gwybod sut i gyfri? Bobl pentre Ifor Gyreg, rwy'n yn diolch i chi am eich diolchgarwch gyda diolchrwydd. Rwy'n addo i chi y byddaf yn eich amddiffyn ac yn eich warchod. O, sir. Mae gwely fi a Fluffy di bod yn wag am stel. Yn aros am ryw ffigwr o lygys. Bwerus a ddewr fel chi. Gai weithio chi, sir. O, fi'n da pan yr godro. Enw fi'n sgynnau.
Bobl, please. Does dim eisiau gormod o chelusen arna i. Bydd lle bawb yn fy nheyrnas newydd i. Hooray, Tom! Hooray, Tom! Hooray, Tom! Hooray, Tom! Dyna'r pa eraill yma tu ôl i ni. Gadewch i ni ddawnsio y bawns fwyaf cyfoes ym Mhentref ar Gyrec. Y dans macabre! Ymgynwch gyfeillion yn agos a pell, ni fydd y diwrnodau o'n blaen ni yn well. Croeso i bawb gyda fflan neu gawt, hei beth am ryw hwb fel i taw, to help out. Ffrenig, Sbeineg, Sais neu Sabre. Parti i bawb yw y dans macabre. Dwi heb di canu fel hyn nes mi fod yn ferch ifanc. Does angen mwgwd bellach na chadw peller o'n gilydd mwyach. Ditio'r penelyn ac ewch mewn angofloed pwy bellach sydd angen rhyw gongor doctoriaid. Condemned to be freed, wedodd Jean-Paul Sartre. Pwy the fuck yw Jean-Paul Sartre? A does dim ots grewch y dans macabre. Fel arglwydd newydd Pentref ar Gyrec, hoffwn gyhoeddi mae fy neddf gyntaf bydd i ailagor pob tafar marchnad a maes chwarae unwaith eto. Yay! A beth am y theatre? Os theatr erioed wedi gwneud elw. Na, dawnsiwch! Mae'r plad i mynd o diolch i ddiw. Na! Nid i fe, mae diolch am fyw. Yr unig ddyn i'w ddiolch i hwn, fi'n sôn wrth gwrs am yr arglwydd Tom. Yn arwein y newydd yr arglwydd Tom! Oh, you're too kind. Nawr fe gawn ni fynd ar wyliau dim eisiau cyflwyno cymeriad angau. All dy swydd nesaf fod mewn cyber, dwi ti just ddim yn gwybod eto. Ni di cael digon o fyw polafa bydd nefel i'w profi rhyw stress disorder. Plafa di mwy fel plasbri. Hawch am drwm, pa'i bod yn cadafar. Ymunwch mewn dans Penod 5, y tro bwynt. Gyfeillion, mae gair yr arglwydd wedi newid tro ar ôl tro, and believe me, mae'n ddigon rhwystredig i fi hefyd. Ac alas, wedi'r holl ddawnsio a'r dathlu wnaethoch chi mwyn croesi yn arglwydd a chasgwr trethi a Sheriff Intendant in Chief arglwydd plwmp twm a plaen, mae'r sefyllfa yn waith nag erioed. Ond, nid ydw i am golli ffydd yn yr arglwydd gyfeillion. Y gobaith bydd ei yn rhannu beth y bloody hell mae'n trio wneud gyda'r argyfwng yma. Gadewch i ni gau ein llygaid mewn gweddi. Go on. O ddiw. Rydym ni'n gofyn i ti achub Pentref ar Gyrec. Yn sgwar y pentref, mae cerflun enfawr o arglwydd twm yn cael ei adeiladu mewn baw, cach a ffren. Na ni, 6 troedfedd mwy na fi wedi dde. Mae hwn yn hogledd o shit. Shit yw e. O ia. Na pam. Methu mewn forio nwyddau, diffyg garwyr cert. Mae hwn eisiau i fod i ddeud arglwydd, casglwr, sheriff a tenant in chief ar y gwaelod. Ni wedi colli'r chief. Dim ond tenant wein yn ddeud y twat. O rai Talyn. Bydd y fwy feddwl garneidi. Ti'n gwybod bod da fi niwl ar y ren? Neu beth bynnag yw'r dywediad? Sut gweithod pethau mor gyflym, Gwen? O, a bloody dansio na twel wnaethon ni gwbl wythnosau nôl na shot. O ia. Arglwydd Tom, wel, fe sy'n berchen ar bopeth nawr. Y trethi, y tir, y tafarnau, brothodd popeth. O, e blaw am un peth. Be? Shh, mae fe'n dod. Bydd yn cool, rit.
A paid gweud unrhyw beth i wylltio fe nawr. Rhaid ti fod yn ffyddlon, oce? A bara hi. Gwenwr! O, fi, sir. Lle mae Miss Mariani? Licen ni siarad efo hi. O, a'i nôl i syth i chi, sir. Eich arglwydd. Ti'n bydd ysgyfrau cael munud i siarad gyda ti am gyflwyr? O, ma. Iawn, sir. Hei, Hanson. Pwy sydd angen enw nawr pan mae gen ti bopeth yn y byd? O, mae fe'n beth hardd i fwynhau pŵer. Ond nid fel person unig. Rhaid i bawb cael partner mewn bywyd i rannu'r eiddo gyda nhw. Bydd Mariani yn siŵr o'i byddhau. Wel, os weithio ddeu Matt Hancock, mae'n bown o weithio i fi. Eit! Ha! Get off, neidi! Dyma hi'r arglwydd hwn, sir. Yn trio dosbarthu propaganda eto. Ffindies i fyny fanna yn pell. O, ma! Iawn, sir. Newyddion da, Miss Mariani. Mae gen ti'r pla. Nid cweud. Dwi yma i briodi ti. Surprise! Dwi ti'n lwcus. Sori, nes i ddim clywed ti achos o'n i'n recho. Dweud eto. Nawr. Dwi'n gwybod bod ti ddim yn fan mawr o briodi, ond hei, dwi'n kind of a big deal nawr. Wyt ti'n pawta? Pan briodi di Twm, gei di popeth yng nghlwm. Ac wrth gwrs, wrth briodi fi, bydde ti wedyn yn perthyn tir a stadau o dan fy enw fi yn byd. Ond dwi yn ddyn reit smashing, mae rhaid ti weid. Ac i ba enw dwi fod i briodi? Beth? Wel, pa enw? O ie, aros, nawr dwi'n gofio. Does dim gwir enw iawn gen y ti, Twm ap neb. A dyna'n union fel mae hi wedi bod ers mi fod yn llanc. Y llanc, di enw. Dyna stori drist. Cyn y pla, bydd y llanc bach, llawn balchder yn gwylio ei rieni, actorion, yn teithio le i le ar gefn i trol, heb ddim byd i'w henwau. Dau actor, yn rhannu negeseuon pwysig drwy berfformiadau addysgiadol a mynegiannol. Doedd y llanc ddim eisiau dim ond i fod yn actorion fel nhw. Cafodd ei swyno gan sgiliau ei crefft, gan bwer ei negeseuon, gan hyd ei theatr. Tan gyrhaedden nhw bentref lle newidiodd popeth. Pentre ifanc Gire. Doedd ddim croeso i actorion hefyd nhw werth i gyfrannu. Felly, er mwyn gwarchod ei mab, gadawodd y rhieni ei bywyd o deithio a choler a byw yn sgint drwy'r amser. Chwilio nhw am waith, ond heb lwyddiant. Dim ond frad ar ei tynged, ei henwau i'w bydd welodd y llanc bach. Troiodd y rhieni ei bywydau mewn i ddim byd. Heb barch, heb statws, heb ddim. Ffeindiodd y llanc ei fam a'i dad yn hongian o rafters yr un drol perfformio nhw ynddo. Roedd yn gwybod. Doedd enw ei rieni ddim yn ddigon iddo bellach. Fe gafodd ei daflu allan o'r pentre fel bastard plentyn, y llanc di enw. Byth ers hynny, dwi heb stopio perfformio. Fel rydyn ni gyd yn gwneud, mwyn ffeindio enw ei hun i'w warchod. I'w warchod! Wel, diolch am y stori. Ond, sa'n credu fod ti ar restyn cerdyn nadolig yn rhywun to? Chwildrom yn y ddau, we. Tom? Mae cryn dipyn o ddylynwyr wedi rhoi'r gorau iddi. Tom? Yn ymwedig ar ôl y wet fart o chwildro gychwynes di gyda'r arsig o bastard casgol drethu na. Tom? Pa ti gweud e? Oce. Mae well di briodi fi. Cyn i'r llywodraeth ddewis unrhyw hybu i ti. Sneb eisiau bod yn unig yn ystod ar gyfwng Mariani, nid gyda'r tir gwerthfawr sydd gen ti. Na, Tom. Rwy'n gwrthod priodi ti. Ti a fi'n gwybod pa mae'r dwp mae'r gwirionwyr ma'n gallu bod. Bydden nhw'n credu unrhyw beth wedau wrthyn nhw. Yn ymwedig os taw gwrach wyt ti sydd wedi gwenwyno'r pentref yma gyda'r pla. Bydde ti ddim yn meiddio. Dwi'n 99% yn siŵr weles i rywun rhyfedd yn canu ger yr afon. Ie, yn beio pawb arall yn y byd mwyn cuddio ei gwallau ei hun. Mae yna rhywbeth toriaidd am hynny yn does.
Bydd eisiau geiriau olaf fan y tŷ pan o'r dorf Marianne yn sicr. Dyma fy ngair olaf. Ti dyn bach unig, twmap ni. Croeso i'r canol oesoedd, Miss Marianne. Hei, ti erioed wedi chwarae gêm o... Boddi'r Wrach! Boddi'r Wrach! Boddi'r Wrach! Hei! Ffordd na mae ffi hi. Boddi'r Wrach! Boddi'r Wrach! Unrhyw geiriau olaf rach cyn i ni boddi ti. Tongs! Iaith y diafol! Chi ddim wir yn credu hyn ydych chi? Ydan! Niw dosbarth gweithol ddialys, credu ni unrhyw beth! Ni jyst eisiau mynd nôl i'r normal rach. Ble mae'r dienyddwr? Hiya! Fi bydd dy dienyddiwr ti heddiw. Nawr, cwbl o bethau i gwybod. Os wyt ti'n arnofio yn y dŵr, grach wyt ti. Ww! Os wyt ti'n boddi, nid grach wyt ti. Deall? Sut ydy hynny'n gwneud unrhyw fucking sens? Mae'n neud ti ar un faint o synwyr a canu a swydus gen yr arfon. Be oedd ti'n neud, brach? Rhyw lullaby i swyn o'r dref mae'n ei gwsg hir? Ie, rhyw baled yn galw'r ysbrydion i gwenwyno ein breuddwydion. Neu dawns i'r ddawns mynegiol y Kate Bush. O, dwi ddim modd efo'r dawns Kate Bush. O, gwranda, dwi ddim yn bloody rach! Cerrig! Nid fi sydd ar ddau am y pla! Bullshit! O, jeez, chi wir yn credu unrhyw beth nag eich chi. Ydan! Yn gynnwys y Mad Rabbit Massacre 1314. O'n i'n gwybod mae rhywbeth ffynnu amdano ti, rebel. Bodda hi! Bodda hi! Ie. Na! Cofia fi, o'r awr yn ôl. Felly, oedd Mari Annie yn gwybod, mwyn achub ei hun, ei chwildro ac achub y pentref o'r arglwydd Twm Direidus, bydd rhaid chwarae gêm y dorf grac. Pwy ddwedodd hwnna? Bloody adroddwrs, maen nhw wastad yn sbwylo'r plot. OK, pentrefwyr, you got me. Gadawodd. Dwi'n cyfaddef. I bopeth. Brach ydw i. Boddar! Sorry? Sneb beth wedi cyfraddau bod nhw'n brach yn mentre i Fargirec. Sam, fi actually wedi ysgoi lladd pobl tan heddiw. Yn wir, fi sydd wedi achosi'r plan ma. Fi sydd wedi creu anrefn gyda fy portions o wael llagod mawr a anedl brogaod ac erthyglau ffec o mapurau newydd y pentref. Wyt ti wir yn cyfaddau bod ti'n gyfrifol am y farwolaethau i gyd? Ac am diolengu'n pennau gyda celwydd a amchwildro. Ac am gwneud i'r gynulleidfa profi awr a chwarter o'r mes ma. Ydw, i bopeth. Fi yw'r heretic. Fi yw'r rebel sy'n mynd on yn on yn on yn on am bethau heb unrhyw reswm. Ac fi sy'n cael ei ladd. Well, you said it, love. Boddar Wrach! Boddar Wrach! Ond, wrth gwrs, gwirionwyr, O, Cres, be nawr? gyda pla mae'n ei achad. Hynny yw, ei might have a cywa. Yeah, No whatever. Straight up, chi ddim wir yn meddwl bydd rach yn heintio pentref di newid heb unrhyw rag o falon. Pa fath o rhagafalon? Brechyn, llawn cynhwystiol, heidol ac aswyd. Fel beth? DNA, mwnciod yn benna. Aha, does dim o'n ciod y gwmpas ma. Oes wir, monkeys medieval. Bits a bobs rachol arall fel llyged a toenails yn ôl a stuff. Ond wrth gwrs, os nad ydych chi eisiau brechlyn, bydd rhaid i chi boddi fi yn ddwfn yn yr afon. Alright. Paid a ffwcod a pen yn ei wrach. Os daw fargen ti eisiau, speak up. Felly, os taw brechlyn yw beth chi eisiau, helpwch fi ail sefydlu awdurdod teg yn mentref Fargirec. Ail gipio'ch pwer o'r twm gormesol na. Gyrwch ei allan o'r pentref mwyn i ni gallu sefydlu arweiniaeth ei hun yn iawn. Sut dyn ni fod i wneud hynny? Be? I rywun sydd gyda ego fel un fe. Oh! Gyda sioe! Bingo! Lle mae ewyllus, mae'n affordd. Neu beth bynnag yw'r dywediad. OK, Miss Marianne. A dim monkey business. Yr unig monkey ni eisiau yw'r blechlyn ma. Capish? Pentrefwyr, mae rhywbeth yn dweud wrtha i fod gen arglwydd trwm ap neb wendid yn ei arfwisg.
Yng nghanol y farchnad, yn y sgwâr, mae llwyfan bach wedi setio i fyny gyda'r llenni a'r gau. Pam wyt ti wedi llusgo fi yma yn wedyn o'r hyll? Wel, ffordd o ddathlu marwolaeth y Marianne ffiad na, rydyn ni gyda surprise i chi, syr. Ac a'i ddweud, eich arbyd, rydyn ni mor hapus i gallu dangos... O, ma! Iawn, syr. Ti siŵr bod nhw'n mynd i weithio? I fi dde, trysta fi. Dwi'n rach, cofia. Mae Marianne yn peswch i'w hun, yn bron a chwmpo, ond mae'n tynnu ei hun lan i weithredu'r tasg. Pentre ifad Gyreg! Heno rydyn ni yma i ddathlu bywyd a llwyddiannau ein arwr y pentref, yr arglwydd Tom. Croeso mawr i'n perfformiad y rydyn ni'n galw golygfeydd o'r Pladi. Rhywlen ddofn mewn cymoedd Cymru. Teithio'r ddigodd a proper legend, galw'r unwaith yn arglwydd Tom, yn chwilio am ei ffawd. Fi yw Tom, a rydw i'n deithiwr wedi dod o bell. Gwynebais i bob math o heri ar y ffordd, a dringais i fynyddoedd Talaf Cymru. Woff, mae'r mynydd yna'n dal. Nofais i dros afonydd a llynoedd oer. A brrr. Butterfly, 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 butterfly. A lladdais i llewod ffyrnig y cymoedd. Ddi wedi marw. Ond doedd dal ddim tref na pentref i mi alw gartref. Nid tan cyrraeddodd lle hydolus. Parad oes yr enw Pentre Ifad Gyreg. Bravo! Straeon go iawn sy'n gwneud y theatr gorau. Na, dwi'n sal. Ond rhybu allan o heb rybeth. Daeth pla erchyll i'r pentref ac reit sydyn dyma pobl yn marw left, right and centre. Dwi mor sal. Dwi wedi bod yn cachu gwaith drwy'r nos yli. Ac yn prynu pob math o bethau nad oedden nhw yn ei angen. Pwy prynodd y bloody blawd i gyd? Mae'r ysma i bobi cacen y rhy gryf. Ac yn fuan iawn, bydd pobl pentre Ifad Gyreg yn mynnu rhoi tir a stadau i'r arwr Tom, a gyda hynny ei ffi. Dyma ti reit ffein ac expensive i ti, Mr Tom, sir. Ac yn fuan iawn bu chwalu'r awdurdodiadau erchyll yn y pentref gan gynhwys. Bastard casglwr trethu. A rydw i mynd i ladd bob cath a bob cwn all y godon mawr sydd yn y pentref achos fi'n wimp. O, na! Pwy sydd yn mynd i sefyll fyny'r arweinydd unben yma? Pwy fydd yn achub ni o'r afiechyd a llygridigaeth a ffocin mes y bentref sydd ganddo? Yr Arglwydd Tom! Ond pwy yw hwnna dwi'n clywed? Yn chwildro ac yn achosi'r trwbl ar y stryd? Ia, mae yna digyn o anhem gen i mi ar o'r plan ma. Fi yw rebel hertna, Marianne! A dwi'n llawn crap am sut mae'r arweinwyr yn brydachu ni a pa mae eisiau chwildro yn erbyn y brenin. Miss Marianne, ti'n swnio union fel mochyn! A fi sydd wedi wenwyno'r Prydewi i gyd. Am warthus! A fi wnaeth gyhyddo pawb arall am y pentref am y pla. A fi sydd heb ymenydd yn fy men i sylweddoli taw gwir ar ôl pentre Ifad Gyreg yw'r arglwydd Tom. Gogonio!
Amser meddigyniaeth. Sori. Nawr meddai Marianne. Nawr! Na, mwy o jokes am Marianne, pronto. Cofia fi, Tom. Cofio fi! Tom Fucking hell! Fi! Yw dy fan! Na, ge fi yw dy fan. O'n i'n meddwl bod fi... Na, dyma dy dad. Y dad ydw i! Wedi dychwelyd o'r afterlife i ddweud y neges wrtho ti! Fi breuddwydio, dwi'n breuddwydio! Rwy'n ti wedi arwain bywyd o dwys ei na. Bravo, dwi heb, mami! Gwedwyn ar enw teulu! Ond ydych chi fy nhwyso, dwi wedi gwneud mwy o enw na beth eithaf chi, a dwi'n gwrthod yr enw roddoch chi ddweud! Lladdest ti'r enw, Tom! Bravo! Nes ti ddim sy'n y cael enw. Na fo Tomac neb. Tomac neb? Beth oedd hwnna? Dim mwy am enw. Ewch nôl. Marianne! Ddylsen ni di gwybod yn iawn fysa ti tu ôl i hwn. Mae hi'n ysbryd hefyd! Na, dyw'r aesthetics yma sydd wedi ei dan Arianne ddim yn ddigon o dric. Ydy hwn yr anno sioe? Ti wrth dy fodd yn achosi trafferth yn dweud ti, Marianne, yn chwildroi yn erbyn popeth. Just bydd yn fodlon pam na ti just yn gallu derbyn pethau. Ond mae dy rieni di wedi siomi, Tom. Shut up! O hyn ymlaen, does gan neb unrhyw hawl i adael y pentref. Local lockdown? Ac dwi'n cymryd pob hawl o bobl pentref ar Gyrec. Yr un hapusrwydd a rhyddid gymroch chi o ddi wrtha i. O beth am y pla? Dim ffuck ots gyda fi am y pla mwyach. Ond cyn gall Twm parhau ei bregeth, mae Marianne yn gusanu fe. Arglwydd Twm, nawn ni yfeddchau i chi. Ffuck mi, sa'n dall y sioe ma. A gewch chi fy mhir, pob erw ohoni. Beth? Dwi'n gweld yn glir nawr. Chi yw'r enau dwi wedi dod ac aros am fy mywyd i gyd. Cafodd y wlan ei dynnu dros fy llygaid neu beth bynnag yw'r dywediad. Allai dynnu hwnna ffrom yn rili boeth. A chi oedd yn iawn. Fi yw'r rach sydd yn rhoi'r pentre dan hydlaeth. Nag yw hynny'n iawn, Ceidwathion. Ydy, rydyn ni dan hydlaeth yn wrach! Ac mwyn ennill beth ydych chi eisiau, ac i oroesi'r hydlaeth dy hun, gofynnaf mond un peth o ddi wrthoch chi, Arglwydd Tom. Beth? Ei fod yn gadael pentre Ifar Gyreg am 3 diwrnod a 2 noson. Dyweda'r hyn dywediad hanesyddol, mond bod y cariadon gwir sy'n gallu goroesi'r daith yna. Ewch i deithio yn y goedwig dywyll ger y pentref, lle mae'r dreigiau, y trolls a'r Saeson yn byw. Yna byddwch yn ddeilwng i briodi fi. Yn yr amser yna byddwn yn paratoi surprise i chi. Seremoni fel arglwydd swyddogol pentre Ifar Gyreg. A phriodas i ni. Hei, ni'n di cytuno neud 2 sioe dydd, cofia? Ia, beth ydodd hi? Ydych chi'n cytuno? Gewch chi popeth. Y tir, y pentref, a fi. Nawr ewch! Mae'r wrach wedi siarad. Gadawodd Twm a plaen pentre Ifar Gyreg am 3 diwrnod a 2 noson mewn i'r goedwig llawn Saeson. A gwyliodd y pentref wrth adael. Peidiwch â phoeni bentrefwyr, bydd y chwelau fel eich arglwydd, ac fel gŵr a pherchenog tir, Marianne. Ond wrth i Marianne wylio'r twyllwr Twm adael y pentref, doedd yn gwybod ta'r pla ei hun oedd yr arf mwyaf perffaith. Wow! Mae busnes gyda ni setlo gyda Marianne yn gyntaf. Gorffennwn ni'r ddrama'n fuan rwynaddol gynulleidfa anwyl.
Wel, Miss Mariani, Ac dim felly, clyw sut nes di fe, ond mae'r arglwydd twym wedi mynd, felly bargen yw fargen. Pentrefwyr, Ni'n aros, nes oes rhaid i mi elw am don eto. Naethwch chi galw fi, guys? Lle mae'r brechlyn y ddawes di? Dwi'n... Hynny, ni wedi cael blynyddoedd o shit ma, ac mae ymyn ni rhedeg allan. Ie. Efe ffrind i'r bobl wyt ti wir, neu ffrind i'r uchelwyr? Y fradychwr. Pentrefwyr, mae bargen yn fargen. Brechlyn yn erbyn y pla. O, be di hwn? Gelod. Gelod? Ie, mae'n golygu leeches, li. Wy derbyn ni, ond ti'n cael laff? Gelod yw'r ateb i popeth dyddiau yma. Ond mae rai yma wedi hyfforddi i signo'r pla allan ohonoch chi. Nawr te, gan fod hynny wedi setlo, mae eisiau arweinydd newydd ar y pentref. Rhywun beidgar, hyderus i arwain chi'r normal newydd yma. Yes, i chwildo yn erbyn y frenin, i ail sefydlu'r strwythyr a ddefddau'r pentref. Rhywun sydd gyda ot. Hynny yw... I'm the guy for the job, innit? Pentrefwyr, a wnewch chi ymuno gyda i wrth i ni symud mlaen i'r byd post-pla yma. Mae'r byd mor dda. Dwi'n teimlo fel bod fi mewn breth i fyny. Dewch pawb, ni'n iach eto. Hei, pwy sy'n eisiau slice o banana bread? Di bopin ffres. Defnyddio'r amser i sgwennu ffolio o straeon newydd, a na i alw fe y Frenin Teigr. Dewch pawb, gadewch i ni tynnu lawr y cerflun yma unwaith ac am byth. Ond pentrefwyr, pwy bydd arweinydd nesaf pentref ar Gyrek? O, sod arweinwyr. Dwi'n meddwl dyle pentref ar Gyrek fod yn baradwy strwythryddol cyntaf y camoi. Hegwch chi bawb heb arweinydd. Dim cael wyddau mwyach am syniad. O, Miss Mariani, ymuno gyda ni am y ddaws, y Kate Bush. ac felly, tra wnaeth pobl pentre Ifegirig dathlu mewn gorfoleddwch, gwyliodd Mariani gyda anhawster yn ei feddwl, ond heb arweinydd. Heb unrhyw fath o ddemocrataidd teg, bydd y pentrewwyr yn araf bach yn pylu i ddim byd. Yn y cyfamser, allan yn y goedwig tywyll llawn Saeson, Dance macabra. Dim diwrnod i fynd, 3 diwrnod a 2 noson, na bywedodd Mariani. Fi bydd arglwydd Tom, fi yw'r arwr. Rhaid fi weid, sa'n teimlo'n grêt. Sa'n cofio mynd yn sal. Sa'n gallu anadlu. O, Jill, fi gallu anadlu eto. O, fi teimlo lot o well. Jill, mae fe fel petai. Lle ydw i? Copacabana. Uffern i fe. Fi yw Anai! Ond, sa'n cofio cyrraedd ma. Fe joc yw hwnna. Na, wir. Dwi'n cofio gwylio sioe uffernol yn sgwar y pentref, rhwydo trwy goedwig tywyll llawn Saeson, a nesaf, o'n i yma. Ie, wel, mae pawb yn marw tots. O pai crion y dim byd nawr, neu di fi'n delio gyda gormod o shitbags fel chi lawr fan hyn. Na, mae yna dir yn aros amdana y pentref ag enw, a nid yn amser i yw eto. Mae literally pawb yn gweud na. Dwi ddim am esbonio fy hun i unrhyw un. Dwi'n breuddwydio, dwi'n gwybod bo fi. Cliché yw hwnna Twm ap neb. Rhaid i ti gofio fod elwa yn eraill yn docyn un ffordd i uffern. Nawr te, gallwn ni gael ti'n ymestyn ar y rac yn gyntaf, neu llosgi'n araf yn y tank tragwyddo? Ie, mae pobl yn idiot! Gyrn ni'r rac, fe? Pob un o'n nhw.
Pan os ni dalu ymhyrch trwy bobl eraill, achos mae yna fwy o frens gen i weld bod elw i'w wneud. Cwn yn bwyta cwn. Neu beth bynnag yw'r dywediad cywir. Ie, Tom. Granda, mae cylchred y galwyddau mynd rownd a rownd. Ti'n gweld y llinell na mas o'r drws? O, sa'n ymddeheir ond ddim byd. Sneb byth yn dysgu nhw. Memento mori. Memento mori. Symboliaeth marwolaeth. Mae pobl yn trio faddau ac gwneud yn anghywir, mae marwolaeth yn mynd i ddigwydd ta beth. Dwi methu stopo fe, a ti sicr ddim. So beth sy'n digwydd nawr? Gwrthodus gyda enw, dy gwir enw ni. O, bollocks i enw! Wel, mae'n eitha anodd prosesu enaid newydd heb enw, Twm Ognig. So beth, dwi jyst wedi sefyll yma? Fi weld y big cheese, yn satan yma. O, rwy'n y pati gana fi! Ti'n gwybod pwy dwi? Fi yw Arglwydd Twm! O, ti mam sbel. Ond mae yna rhywun arall yn dod i gadw cwmni ti nawr. Pwy? Oh, Christ. Mas o biliynau o bobl lawr na. Fi wedi bympo mewn i ti yn gyntaf. Be ti'n neud lawr yma? Nag yw e'n amlwg. Pla. O, you sly thing, yn defnyddio'r union un arf yn ferbyn ni ar gyfer dy chwildro. Dim eisiau mynd on amdani. Ni'n gwybod bod rhywbeth slei amdano ti. To ti a fi, ni'n debyg iawn. Na, byddai byth fel ti, tomat neb. Byth. Ie, gewn ni weld. So. Wel, byddwn ni mam spel am yn gilydd. O, wyt ti eisiau ffrind? Ti'n gelwydd gi. Na. Oed, oedd y ti eisiau cefnogaeth y pentref siwrt gymaint, oedd rhaid i ti dweud cywyddaeth o'n nhw. Wel, weithiau mae rhaid wneud pethau cas mwyn bod yn arweinydd da. O, Miss Mariani, y chwildro adwr, yn ufen. Sdim lawer o beth cynnal chwildro laf yn un, os ne? Tom. O, mae hwn yn brilliant. Tom. Don't start. Okay. Damio ti, Mariani! Tom. Okay. Reit y ffwcs, mae fe'n barod amdano chi, ond gair o rybydd! Tynwch y coti yna, byddwch chi'n chwasi mewn munud. Come on! Thank you very much. Diolch yn fawr i chi am ddod heddiw i weld darlleniad yma o golygfeydd o'r Pladi. Gai diolch i bawb yn Theatr Sir Gar, gan y Sian Casey, y tîm tech, ac wrth gwrs y tîm creadigol ac y cast yn hygol hefyd. Diolch yn fawr i chi gyd. Yn 2022, rydym yn edrych ar cael taith ledled o Gymru ac wedi'r ardi yma, mae diddordeb masif gen ni i dechrau sgwrs gyda theatrau ac canolfannau dros Gymru gyfan i weld os allwn ni gefnogi hwnna. Felly dyma'r diwedd yr ail R&D ac y sefyllfa sy'n digwydd tu fas y theatr yma dros y cymuned. Ni wedi cyrraedd y diwedd a mae wedi bod yn bleser enfawr i cael y ail cyfle i fynd ati gyda'r gwaith yma. Ac yn dros y penwythnos diwethaf, nath ni cael y cyfle i archwilio testyn, cymeriadau, BSL, sibrwd a sut yn union allwn ni gallu hygyrchu'r dram yn ffordd dyreidus i gynulleidfaoedd Gymraeg. Dwi'n siŵr bod cwbl ohonoch chi wedi defnyddio sibrwd prynhawn yma yn y golygon gyntaf i weld. So gyda'r drama awr a hanner dyreidus ar gyfer pobl sydd yn 14 mlwydd ddod ac yn uwch. Ac i fi mae fe'n drama sydd yn dda i bobl sy'n cael comedi neu unrhyw beth sydd yn theatrig, yn dyreidus, ond hefyd sydd eisiau dysgu ac eisiau meddwl am beth yw strwythur y pŵer sydd yn bodoli yn ein gymuned. So fi wir yn gobeithio na chi mwynhau. Dwi'n mynd i cael just 5 munud bach nawr gyda Lynedd Gwawr Evans, ein ddymunydd ar y prosiect. So Lynedd, wyt ti'n mynd i aros o'na? Edrych
cael ei creu yn y cyfnod, a really edrych ar yr elfennau chwaraeus yma, oedd yn y lluniau yna, a ni wedi cymryd ysbrydoliaeth gan pethau fel tapestries a o elfennau a lluniau o'r cyfnod hynny. A wedyn wrth edrych wrth gwrs ar gymeriadau'r sioe, mae cymaint o gymeriadau, bron 30, bydd yr actorion wrth gwrs yn goffod newid lot o wisgoedd gwahanol, a jyst edrych ar ysbrydoliaeth mewn gwirionedd lle i ddechrau y ddyluniad. A wrth gwrs hefyd wnaethon ni ddechrau wrth edrych ar ffilmiau hefyd, wrth i fi a Chris cael ein cyfarfodydd cyntaf ni cyn y cyfnod hyn, o'n i yn edrych ar ffilmiau sydd wedi yn ysbrydoleiddio ni ar gyfer syniadau ar gyfer yr R&D yma. A wnaethon ni cymryd lot o elfennau gan y Jabberwocky a hefyd Monty Python a edrych ar yr elfennau comedi, ond hefyd yr ochr tywyll yna hefyd. A wedyn nes i cymryd yr syniadau hynny wedyn a dechrau datblygu nhw mewn ffurf gwahanol. Felly dyma fi yn edrych ar y set a edrych ar beth o'n i mewn eisiau ar gyfer ein cynhyrchiad ni. A dyma fi a Chris yn trafod lot ynglyn â marchnadoedd yn y cyfnod hynny a y lliwiau. So mae yna contrast hefyd mewn gwirionedd gyda y lliwiau tywyll iawn o'r mod a just ffilff pob man ac contrast o gyda'r gwisgoedd bach yn fwy llachar hynny bydd y cymeriadau yn gwisgo. Fi hefyd wedi cymryd lot o ysbrydoliaeth gan fel cestyll a pethau ni'n gallu edrych o'r cyfnod hynny, gallu rhoi syniadau i fi o beth ni'n mynd i gynnwys yn rhan o'r set. A ni'n edrych lot ar archways a cerrig a mod a pethau fel yna. A mewn gwirionedd, dyma jyst sketches dechreuol wrth i fi fod yn yr stafell ymarfer, jyst yn chwarae gyda siapau a syniadau o beth gall yr set fod. So fi wedi bod trwy cwbl o drafftiau yn barod a byddai'n mynd o'r syniadau yma wedyn i ddatblygu beth gall yr set fod yn y dyfodol. A hefyd wedi dechrau datblygu syniadau ar gyfer y gwisgoedd. Fi wedi cymryd ar prif gymeriadau a yr angel hefyd, felly na i ddangos nhw i chi nawr. Dyma Marianne, fel chi'n gweld, mae Marianne yn rebel, mae hefyd yn bersonoliaeth cryf, mae hi yn annibynnol a mae gyda hi barn cryf am beth yw rhyddid, a mae hi wirioneddol jyst yn berson yn ei hun, felly mae ddim yn gwisgo'n feminine iawn, ond eto mae yna elfennau bach o'i femininity yn dod trwyddo rhywfaint. A dyma'r angel. So dyma eto jyst syniadau cychwynnol mewn gwirionedd. Chi'n gweld yr angel fel person, wel nid person ond bod arallfydol. A fi wedi cymryd jyst ar lluniau o'r cyfnod eto. Chi'n gwybod bod yr angel yn bir, ond mae gyda hi personoliaeth eitha anti-pyr hefyd. A jyst chwarae hynny rhywfaint. Dyma Tom wrth gwrs, a ni'n gwybod bod e'n actio bod yn ddoctor, ond mae hefyd elfennau gwahanol i'r wisg gall ddatblygu yn ystod y sioe. A mae'n gymeriad tywyll iawn, a wrth gwrs mae'n rhoi yr elod yma i bobl yn y pentre o gwerthu nhw. Wedyn dyma'r casglwr treffu wrth gwrs, sydd fi eisiau rhoi contrast eitha mawr i'r casglwr treffu. Fel chi'n gallu gweld yn y got oedd e'n wisgo'r llwyfan heddiw, mae wir angen dangos bod e'n gyfoethog o bod yn wahanol i'r pobl o'i gwmpas e. So fi'n gobeithio bydd y cymeriad yna yn wir yn dangos bod e'n gyfoethog.
dyna yw just y syniadau cychwynnol fi wedi cael yn ystod y pythefnos diwetha. Diolch, Chris. Gred, diolch yn fawr Lyned. Na i jyst cloi i ddweud diolch eto i bawb am bopeth a diolch Lyned am gyflwyno hwnna. Beth sydd yn mor bwysig i fi, mae'n fel fath o passion project i fi. O'n i wedi tyfu fyny yn gwylio Lauren Hardy, Mel Brooks, Monty Python, a dyma'r fath o comedi dwi eisiau creu ar gyfer gynulleidfaoedd, ledled Cymru ac yn y iaith Gymraeg. So, of course, mae hwn wedi bod yn proses dysgu i fi yn bersonol dros 18 mis. A dwi wedi sort of byw y drama yma gan trio archwilio beth yw e, beth yw'r stori ac i bwy mae'r drama yma. A mae'r siwrne jyst yn mynd i parhau dros y flwyddyn nesaf wrth i ni ffeindio'r cefnogaeth yma a'n y cynhyrchiad llawn. Dwi'n cyffroes iawn i rannu y profiad gobeithio hwylus yma gyda gynulleidfaoedd Cymru a dwi wir yn credu mae'n y gwledd enfawr ar gael i bob math o bobl. So, yr unig peth sydd gen i ddweud yw bydd na fideo ar gael o hyn sydd wedi cael ei ddangos heddiw gyda is-deitle yn gynnar yn y flwyddyn newydd. Heddiw mae ffurflen adborth Google Forms sy'n cael ei ddamfon i chi a fes ni'n gwerthfawrogi os gallwch chi llenwi hwnna mewn gyda'ch meddyliau am y sioe bych chi wedi weld heddiw. Ac dyn ni'n estyn y gwahoddiad nawr i chi i gael sgwrs gyda ni am yr hyn dyn ni eisiau cynllunio ar gyfer y flwyddyn nesaf. So, unig peth sydd gen i ddweud yw diolch yn fawr, camera ofal ac Nadolig Llawen. Diolch yn fawr.